Nghymru, mae yna dim o bobl yn teithio amgylch y wlad i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod am hawliau plant, ac yn gwneud yn siŵr bod plant yn cael eu hawliau. Mae'r tîm hwn yn cael ei arwain gan rhywun o'r enw Comisiynydd Plant Cymru. Mae Comisiynydd yn amddiffyn bob blentyn sy'n byw yng Nghymru, beth bynnag o eu gwahaniaethau. Mae'r Comisiynydd yn gwrando bob amser i ffeindio mas beth sydd angen arnyn nhw, beth maen nhw'n poeni amdano, a sut maen nhw'n teimlo am bethau gwahanol. Bydd y Comisiynydd yn siarad i fyny ar ran plant am bethau sydd eu hangen arnynt, gan rannu beth maen nhw wedi clywed gyda phobl sy'n gwneud penderfyniadau am fywydau plant. Hefyd, bydd y Comisiynydd yn herio'r bobl hynny sy'n gwneud y penderfyniadau, eu hannog i wneud newidiadau a dweud wrthynt beth maen nhw'n fod wneud mwyn gwneud bywyd gwell i plant yng Nghymru. Mae'r Comisiynydd yn sicrhau bod plant yn gwybod beth yw eu hawliau a sut dylent gael eu trin. Os yw plant neu oedolion sy'n gofalu amdano nhw yn teimlo nad ydyn nhw'n cael eu trin yn deg, yna gall y Comisiynydd helpu a rhoi cyngor.